loron di'ak no loron kmanek ba haree-na'in sira iha rai-laran no mós rai-liur ne'ebé akompaña hela live streaming Televizaun Timor Post. Fila ikus ho ha'u, José Kait, ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba transformasaun ASDT ba Fretilin iha loron 11 fulan Setembru, tinan 1994. Atu hatene kle'an ba prosesu transformasaun ne'e, daudaun ne'e ita hamutuk ona ho bainaka espesiál, líder rezisténsia ou lideransa tuan, Señór Doutór José Luís Guterres, benvindu no loron di'ak. Obrigadu, bom dia. Hakarak atu akompaña no hatene kle'an kona-ba prosesu transformasaun ASDT ba Fretilin iha tinan 1994. Ami husu doutór atu esplika kle'an kona-ba ida-ne'e. Oke. Obrigadu, obrigadu. Ha'u fó buat ne'ebé ha'u hatene, buat ha'u testemuñu. Maneira ke iha ema barak mós bele fó tan sira-nia hanoin ba iha époka istórika ne'e. Sin. Primeiru, ASDT ne'e mosu tanba membru sira na altura ne'e hakarak harii movimentu ida moderadu, maibé defende independénsia. Inisialmente ne'e independénsia la'ós hanesan imediata. La'ós agora kedas, lae. Hanoin na altura ne'e mais ou menos entre 7 a 10 anos para bele iha preparasaun hamutuk ho Portugal, tanba poténsia administrante, para bele kuandu hetan independénsia ba, hetan ho meius minimál. Maibé prosesu ne'e la tuir hanesan buat ne'ebé ita hakarak. Tanba sirkunstánsias konjunturais ne'ebé iha na altura. Mundu internasionál ne'e iha Guerra Fria. Guerra Fria ne'e ita define tanba hanesan funu ida ke la'ós abertu, maibé iha kontradisaun antagónika barak entre mundu kapitalista liberál ho mundu komunista ne'ebé lidera husi ida, União Soviética, no mós Xina husi sorin seluk fali. Ne'ebé ita kuandu diskute hanoin ba iha 1974, 75 ne'e, ita tenke haree mós konjuntura internasionál. I país viziñus ne'ebé ita iha, Austrália ho Indonézia, sira-nia sistema polítiku, em particular Indonézia ne'e, la'ós hanesan ohin ita-nian. Na altura ne'e Suharto mak kaer ukun, hanesan ditadura ida iha Indonézia. Ho aliansa ne'ebé estreita ho Estados Unidos, Austrália, Inglaterra, etcétera. Mundu osidentál no jerál. Agora, tanba saida mak ASDT transforma ba iha Fretilin? Buat ne'ebé ha'u lembra katak vizita balu ke señór atuál Prezidente da Repúblika, doutór Ramos Horta, na altura membru fundadór da ASDT, halo ba iha Austrália, nia fila mai ho argumentasaun ida katak nia belun sira Austrália hanoin katak, em vez de ita halo partidu, asosiasaun sosiál-demokrata, definidu hanesan sosiál-demokrasia, nia hanoin katak tenke, nia belun sira hanoin katak di'ak liu ne'e ita kria frente ida para engloba nasionalista sira hotu. Agora, ita presiza mós hatene katak tempu ne'ebá ne'e, na altura, nas ex-colónias portuguesas, buat ida revolusionáriu ne'e, revolusaun, etcétera, ne'e hanesan ema hotu maioria defende. Tanba haree katak Portugal ne'e uluk ditadura mós, mas dia 25 de abril, militares sira halo tiha golpe i kria demokrasia Portugal i kria, halo deskolonizasaun ba ex-kolónias na Áfrika i Timor. Ne'ebé, ho vizita ne'ebé doutór Ramos Horta halo, i depois ho tan, ita presiza haree buat ida ke importante. Ita na altura la iha universidade Timor. Intelektuais Timor ne'e uitoan de'it. Ha'u bele dehan ba imi katak na altura 74, talvez ema na'in-rua de'it mak iha kursu universitáriu. Médiku ida ho enjeñeiru Mário Carrascalão. I ita iha mós estudante seluk, ke hanesan doutór Abílio, Carbarino i sira seluk ne'ebé estuda hela iha Lisboa, mas seidauk hotu kursu ida. Maibé tanba sira-nia hakarak atu partisipa iha prosesu ajuda povu Timor para hetan independénsia, sira iha kontaktu antes ho prezidente Nicolau Lobato. I depois, iha 11 de setembro, sira to'o mai iha ita-nia rai. Sira mai iha ne'e, bá kedas reuniaun ida iha uma 14 Xavier nian, iha Santa Cruz. Ha'u iha ne'ebá. Ne'ebé prosesu ida ha'u konta ne'e ha'u asiste. Entaun reuniaun iha ne'ebá, prezidente Nicolau iha ne'ebá, Xavier iha ne'ebá, i kolega sira seluk tan. Ne'ebé prezidente Nicolau husu ba iha delegasaun estudante sira mai husi Lisboa. Ne'ebé Carvarino, Sahe, Abílio i sira seluk tan. Prezidente fó liafuan ba iha Carvarino. Maibé Carvarino, em nome da delegação, dehan hanesan ne'e, doutor Abílio, não, não é doutor, Abílio Araújo sei ko'alia em nome dos estudantes. Mas sira mós la'ós estudantes baibain, ema sira intelektuál. I entaun Abílio ko'alia. Abílio ko'alia, nia dehan hanesan ne'e: Nusá mak ita, em vez de tau Fretilin, ita tau FULIN. FULIN, Frente Unida Libertação Timor, Timor Dili. Nia dehan FULIN ne'e tanba atu sira-nia liga hanesan ne'e, FULIN ne'e para ita liga ba iha Batar Fulin. Quer dizer, marketing ne'e. Liafuan ida ke ema hotu bele kapta lalais. Tanba kuandu ita tau hanesan FULIN, ema hatene Batar Fulin. Entaun liga buat ne'e hanesan liga, iha ligasaun, iha marketing ne'e fasil. Ne'ebé ita, na altura, i depois Nicolau esplika katak lae, desizaun iha tiha ona, inkluindu testu proklamasaun ne'e, hanesan ita halo tiha ona iha imprensa, ne'ebé situasaun mak ida-ne'e, ne'ebé naran Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, FRETILIN ne'e, FRETILIN. Estudante sira mós aseita, embora sira fó sira-nia proposta seluk, mas estudante sira mós aseita. Ne'ebé ita bele dehan katak ita iha fundadores ASDT, naran iha, iha publikasaun. Iha publikasaun, iha jornais, na altura ne'e iha. Ne'ebé ita lalika reklama ba mai, tanba lista ne'e iha. Sin. I ema barak ke partisipa desde o início, iha be, iha reuniaun sira formasaun ne'e mós, naran la iha ne'ebá ida, tanba na altura ne'e hanesan ita inisia prosesu ida, de maneira ke iha sala, iha loos, buat sira-ne'e hotu. Agora, atu dehan ba imi katak, se ita ko'alia sobre sé loos mak fundadores. Sin. Primeiru konseitu ida mak ne'e. Ida ema ne'ebé naran iha publikadu jornais. Na altura ne'e país livre ona. La iha klandestinidade para dehan katak, oh, ema ida-ne'e la iha, livre. Agora, segunda opsaun mak ida-ne'e, tanba testu da proklamasaun ASDT barra FRETILIN ne'e dehan katak proklamasaun ASDT ba FRETILIN. Signifika katak membru sira hotu ne'ebé membru ASDT ona, bele konsidera mós sai hanesan membros fundadores da FRETILIN. Quer dizer, ita, ha'u-nia hanoin ne'e para klarifika ideias ne'ebé iha. Sin. Ne'ebé atu, ou ema sira ne'ebé tuur iha meza hamutuk ho Katuas Xavier, Nicolau, estudante sira, ne'ebé sira mós sai hanesan membros fundadores. Ou sira ne'ebé diskute, te iha grupu ki'ikoan ida ke ela diskute transformasaun da ASDT ba FRETILIN. Ne'ebé ha'u kuandu haree ba iha ne'e, ha'u dala ruma ne'e ha'u preokupa tanba saida, tanba tendénsia boot liu, ami ne'ebé iha 1974 ne'e, tenta monopoliza ideia de que ami mak fundadores ASDT, ami mak hahú independénsia, et cetera. Ida-ne'e la loos. La loos i la di'ak ba ita-nia rai. Tanba ita bele fundadór, maibé balu kontinua, ho buat barak balu mate tiha ona, Maibé sira hanesan fó buat hotu ba rai ida-ne'e. Ami, ha'u fundadór, ha'u depois bá tiha Lisboa, embora kontinua servisu, balu depois, iha 6 de dezembro 75, delegasaun bá iha liur, i ami hela iha ne'ebá. Atu fila fali, intensaun atu fila fali. Maibé tanba situasaun iha rai-laran sira hetan iha ne'ebá. Ne'ebé ita bele dehan katak prosesu ida-ne'e ne'e, katak balu bele hahú, mas ita tenke fó importánsia liu ba ema ne'ebé kontinua prosesu até o fim. Sin. Tanba ne'e mak ita bele dehan katak sobre buat ida fundadór, não fundadór, tanba ohin loron ne'e ita besik ona proklamasaun independénsia. Ha'u-nia hanoin ne'e ha'u valoriza liafuan rua. Ida mai husi komandante em xefe ita-nia hori-uluk, Xanana Gusmão. Ne'ebé nia klaramente dehan katak ha'u la'ós erói, mas povu mak erói. Ida-ne'e ita hotu tenke, polítikus, populasaun, ema hotu tenke hanoin, tenke hatene katak povu mak halo. Ita fasilita, lidera, maibé povu mak fó apoiu para ita konsege. Ne'e deklarasaun do Xanana Gusmão. Ida seluk fali. Nobel da Paz, Ramos Horta, fila, kuandu fila husi rai-liur mai, nia entrega medalla Nobel ba iha FALINTIL. Ba ita-nia maun sira, komandante sira, soldadu sira, ne'ebé funu desde 1975 até independénsia. Ne'ebé ita dehan katak ita presiza, ha'u sita hanoin rua ida-ne'e, hahalok rua ida-ne'e, mai husi maun Xanana, maun Horta. Tanba saida, tanba se ita, em termos, enquanto políticos, ita mak loroloron see peitu ba oin de'it, ita mak halo buat hotu. Primeiru, ita-nia ekilíbriu rasik la di'ak, i segundu, ita la fó ezemplu di'ak ba jerasaun foun. Ha'u-nia preokupasaun ne'e la'ós de'it ita ko'alia ba iha pasadu sobre saida mak ita halo, maibé ezemplu ida di'ak para ke jerasaun foun bele banati tuir buat ne'ebé ita halo. Ne'ebé ha'u bele dehan katak ita ko'alia sobre transformasaun da SDT em Fretilin. Membrus fundadores ne'e, iha ne'e lista ne'e, ha'u hanoin kala 18 karik. Ha'u mós hanesan, balu mate, ha'u-nia kolega balu di'ak mate. Ema mesak di'ak de'it. I balu sei moris. Maibé ha'u bele dehan katak ita iha buat ida importante ke ita presiza hanoin. Ida, ema barak fó kontribuisaun maka'as tebes, mas sira-nia naran ita la rona. La rona. Ne'e problema. Tanba ne'e mak ita iha opsaun rua, ida hala'o ida be monumentu ba iha o soldado desconhecido, iha ne'e fatin seluk. Maibé ha'u-nia hanoin iha Timor ne'e, iha kuartu governu, ami komesa ko'alia entre ami, i hanoin balu katak bele halo monumentu ba sira, maibé família ne'ebé iha ema mate, hakerek sira-nia naran. Sira-nia funsaun hori-uluk ne'e saida. Mate iha ne'ebé. Para mai iha monumentu ida, ita la'ós tau de'it ema ida saida, la, tau deskoñesidu de'it, lae. Ema ne'e la'ós deskoñesidu, tanba nia família lembra, família hatene. Tanba ne'e mak di'ak liu ita halo buat ida, monumentu boot ida, la iha Dili ka iha foho la, ne'e la iha konforme ema ne'ebé saida. Maibé família sira hakerek ema nia naran, nia mãe ka nia avó ka saida nia, sira-nia naran. Tau iha ne'e para ke jerações futuras hatene katak nia mate ba funu. Ne'e importante ba iha, para ke ita-nia jerasaun ohin loron ne'e balu ko'alia mas sadia de'it. Oh, ha'u-nia aman mate, mas ema la ko'alia, ema la halo buat ida. Ne'e problema. Ne'ebé ita presiza ohin loron ita ne'ebé sei moris, ne'ebé iha responsabilidade tenke hanoin sobre prosesu ida-ne'e. Para ke dezenvolvimentu ba aban-bainrua, ita bele valoriza. Buat balu ita halo tiha ona. Rekoñesimentu ba mártir sira, ba veteranu sira, pensaun ba sira, ne'e buat ida ke loos tebes. Maibé presiza mós hanesan monumentu ida para ke jerações futuras bele lembra nafatin katak lae, ha'u-nia aman, ha'u-nia avó sira, inan, alin, maun sira hotu fó kontribuisaun ba Estadu ida-ne'e, Maibé Estadu ida-ne'e la haluha. Tanba aban-bainrua iha momentus difíseis, sé tama hakarak fó kontribuisaun, se jerasaun atuál ne'e la haluha tiha ema ne'ebé fó kontribuisaun ba independénsia rai ida-ne'e. Portantu, buat ida-ne'e la'ós de'it ba pasadu, maibé haree mós ba futuru rai ida-ne'e nian. Sin. Oke, doutór. Tanba sá maka ita ko'alia kona-ba prosesu transformasaun. Tanba sá maka ita hakarak atu transforma ASDT ba Fretilin? Karik, oinsá? Hakarak saida? Tanba sá maka transforma ASDT ba Fretilin? Iya. Ida-ne'e hanesan bazeia ba iha, bom, iha normalmente prosesu de luta libertasaun iha Áfrika ne'e, movimentu de libertasaun mak halo, la'ós partidu polítiku. La'ós partidu polítiku. Tanba movimentu ne'e bele engloba ema hotu ne'ebé iha ideolojias diferentes. Ne'e hanesan konseitu, ne'e hakarak ida. Hakarak ida katak, em vez de ASDT ke nia limita ba sosiál-demokratas, ema ne'ebé opsaun ideolójika ne'e sosiál-demokrata. Maibé tau mós sira ne'ebé iha marksista sira, sira seluk. I sira seluk ne'ebé iha hanesan kapitalista, et cetera, ne'e. Ne'ebé atu dehan katak atu alarga baze de sustentu ba iha saida, ba iha opsaun independénsia. Tanba ne'e mak ita muda, husi hakarak muda, tanba hakarak alarga baze de sustentu de ASDT ba Fretilin. Maibé, na prátika, ita ba iha Fretilin, komesa ona opsaun ida marksista ne'e hanesan domina, predominante. Em partikulár, ho kontribuisaun mai husi estudante sira iha Lisboa. Tanba sira-nia edukasaun teórika iha Lisboa, buat sira hotu ne'e marksizmu. I na altura, momentu ida ke mundu internasionál, Guerra Fria, situasaun ne'e la di'ak ba ita-nia rai. Tanba ne'e mak ita bele dehan katak, ohin loron ita bele diskute tanba sá mak Indonézia tama ka, tanba sá mak la tama. Imi jornalista bele halo investigasaun. Maibé antes de invazaun, Indonézia sira iha tiha ona Timor. Militares Indonézia sira tama tiha ona Timor. Tama tiha ona através de intelijénsia, et cetera. Ita iha buat rua, iha mezmu sistema, iha aparatu militár, intelijénsia Indonézia nian mós, iha opsaun tolu. Opsaun ida hakarak intervensaun militár, ida hakarak utiliza intelijénsia para subverte, muda situasaun iha rai Timor, i balu dehan katak lalika. Portantu, opsaun sira-ne'e, hanesan na altura estava em debate no círculo interno do presidente Suharto. Ne'ebé ita bele dehan katak, e os países ocidentais, liderados pelos Estados Unidos, sira nunka hakarak mai iha Timor opsaun ida ba eskerda ne'e, sira lakohi. Sira dehan kedas ka sira lakohi Timor transforma hanesan Kuba iha Sudeste Aziátiku. Tanba imi tenke akompaña mós ke iha 74 ne'e, iha funu iha Vietnam. Estados Unidos derrotadu no Vietnam i Kissinger, sekretáriu de Estadu amerikanu na altura, deklara ba mundu katak sira lakohi katak espansaun komunista ne'e hanesan dominó ida, efeitu dominó. Ne'ebé Vietnam monu, Tailándia monu, Laos, saida, i depois to'o mai iha Indonézia, et cetera. Portantu, a lógica da Guerra Fria na altura la fasilita dezenvolvimentu de iha Timor ne'e, iha sistema ida ke komunista iha ita-nia rai. Ne'ebé ita iha kedas forsa boot ne'ebé kontra ideolojia komunista, i difisilmente Timor tanba, ida-ne'e mak ita bele dehan katak Timor ne'e hanesan Maromak tulun, tulun barak. Tanba no momento mais difícil em que ita-nia gerrilleiru sira mate, komandante sira barak-barak, Membros do Komité Sentrál barak mate. Maibé iha sobreviventes do Komité Sentrál na'in-rua. Maun Hunu i Xanana. Ho análize ne'ebé sira akompaña iha mundu internasionál, tanba ha'u uluk bá Amehara. Bá hamutuk ho katuas bá iha fatin ne'ebé nia subar iha Amehara ne'ebá. I nia hatete ha'u husu ba maun be, maun sira akompaña internasionál la, ami rádiu. Entaun nia akompaña mundu internasionál, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé iha momentu krusiál, maun Xanana, Hunu i komandantes militares sira i polítikus na altura, sira reuniaun hamutuk i deside halo transformasaun ke importante tebes ba rai Timor. Ida, despartidariza FALINTIL. Katak FALINTIL ne'e labele pertense ba partidu ida, maibé tenke pertense ba nasaun. Ida-ne'e depois de igreja mós fó apoiu ba iha transformasaun sira-ne'e, ita labele haluha katak maun Xanana hetan ho Amu Bispu Lopes iha Amehara ne'ebá. I buat sira-ne'e hotu diskute. I padre sira seluk ne'ebé na altura ne'e preokupa hotu futuru nasaun, sira mós fó kontribuisaun katak ohin tenke halo mudansa. Entaun, mudansa ida-ne'e, de primeiru FALINTIL deixar de ser força armada de um partido, mas de povo, despartidização das FALINTIL, e adoção do multi, para que ita-nia rai bele iha susesu em termos de luta da rezisténsia para a independénsia Timor nian. Entaun, ita labele haluha, tanba mundu internasionál ne'e, se ó kontinua nafatin komunizmu, marksizmu, ema la fó apoiu ida. Ne'e esperiénsia ami iha rai-liur kedas, ema barak hatete, imi tenke mudansa ne'e sei la difisil. Em partikulár na Europa. Ne'ebé ita bele dehan katak, ok, luta ne'e hanesan povu, enkuantu povu sira fó kontribuisaun tomak, maibé ita-nia lideransa mós matenek. Ita labele haluha katak povu ita tenke rekoñese, maibé tenke rekoñese mós a direção do processo. Ema ne'ebé halo desizaun para que ita muda tiha sistema polítiku ita hakarak tau iha Timor, muda ba ida ke mais demokrátiku. I sistema ohin loron ne'ebé ita iha, demokrasia parlamentár ne'ebé ita iha, nia orijen mós ne'ebé mai hosi desizaun ne'ebé iha hanoin kala 86 ka 87, maun sira, maun Xanana i maun sira Hunu, maun sira ne'ebé lidera rai, funu iha rai Timor, sira deside para que ita hakotu tiha unipartidarizmu, partidu úniku, ba multipartidarizmu, i kria sistema multipartidáriu iha ita-nia rai laran. Ne'ebé ohin loron, kontente haree krítikas mai hosi jornalistas, mai hosi jovens sira, mai hosi partidus polítikus, ba kualkér asaun governu nian ka tribunais ka saida ne'e, ita ohin iha liberdade. Ida-ne'e mak fundamentál ba ita-nia rai. Liberdade i demokrasia. Sin. Ok, doutór, depois ba ita konta kle'an. Agora, altura, doutór, altura ne'ebá ne'e, ho prinsípiu proklama independénsia. Altura ne'ebá. Iha altura ne'ebá. Ho prinsípiu ne'ebé motiva ita. Problema ne'e ita iha faze rua iha prosesu. Ida kuandu ita partidu úniku, ne'e la iha debate barbarak, maibé Komité Sentrál mak deside, klaru, ho kontribuisaun mai husi membru sira, maibé la iha demokrasia, sistema diferente de partidu úniku, ho sistema ne'ebé demokrasia parlamentár ne'e hanesan diferente. Ida na altura ita hakarak independénsia, maibé independénsia ne'e sujeitu ba saida, ba iha sistema ekonómiku ida ke buat hotu Estadu mak kontrola. Buat hotu Estadu mak kontrola, ita la iha bens da produsaun, buat hotu Estadu nian. I fundamentalmente, ó la iha liberdade. Liberdade individuál la iha. Ema labele, jornalista labele kritika saida de'it mak Komité Sentrál deside na altura, não, labele. Labele tanba ida-ne'e hanesan tuir ideolojia komunista nian, ita labele halo hanesan ne'e. Maibé felizmente ke A segunda, a geração que depois liderou o processo da luta, halo mudansas barak, ne'ebé ohin loron ita bele dehan katak ita independénsia, maibé iha mós demokrasia, iha mós liberdade. Este é fundamentál para ita, ha'u insiste buat sira-ne'e tanba jerasaun ita-nian ne'e tenke valoriza a demokrasia, a liberdade. Ema tenke valoriza tanba Timor ne'e matenek. Maibé dala ruma kuandu iha forsa, dala ruma sira lakohi ko'alia. Sira hanesan sente katak ita ko'alia ba halo saida, ema la rona ita. Ne'ebé ita presiza muda hanoin sira-ne'e para ke nasaun ne'e la'ós de'it sai dezenvolvimentu di'ak, ekuitativu ba ema hotu, maibé ema mós iha liberdade para bele dehan di'ak ka aat. Tanba se lae ita moris ne'e atu halo saida, ita ema halo buat hotu, di'ak mós ita, la di'ak mós ita dehan di'ak, aat mós ita dehan di'ak, entaun quer dizer la iha liberdade. I fundamentalmente sosiedades ne'ebé ohin loron ita iha Timor ne'e sosiedade ida hanesan livre, ne'ebé buat di'ak. Ohin doutór mensiona katak povu hakarak moris di'ak. Se liga ba ita-nia komparasaun ba situasaun ida uluk ho ida agora ne'e, oinsá ligadu ho dezenvolvimentu nasionál? Lae, ita seidauk iha, povu sei halerik. Povu sei halerik. Povu sei halerik. Basta ita la'o uitoan ba iha merkadu, ba uitoan iha Dili de'it mós, i foho. Ema balu han dala ida loron ida, mezmu Dili. Balu la iha osan para atu ba eskola. Alin sira barak, balu ba tama tiha iha artes marsiais, buat sira hotu. Sira tanba sira la iha osan atu ba kontinua estuda. Barak la ba eskola. Inan sira la iha osan. Very sad, sad. Triste. Ne'ebé ita bele dehan katak dezenvolvimentu buat balu iha ona, infraestruturas balu iha ona, ita iha buat balu ke ita bele dehan katak saúde free. Ita hein katak situasaun sunu bele dezenvolve didi'ak, edukasaun bele dezenvolve didi'ak. Ita hein katak setór privadu Timor nian, Timor bele tenke dezenvolve didi'ak. Maibé até agora ita iha ona, agora banku balu komesa fó ona kréditu ba iha populasaun ne'ebé asesivel. Jurus labele boot. Para ema bele dezenvolve. Ita haree de'it ita-nia sistema alimentár. Ita ne'e depende, la hatene, 80% ka, bele 90% ba iha importasaun de produtus alimentares mai husi rai-li'ur. Ba han de'it, ita depende ba rai-li'ur. Ita presiza lembra buat ida-ne'e. Katak ohin loron, produsaun alimentár, foos de'it ita importa husi rai-li'ur. Rai barak hela. Rai barak hela. Pratikamente família tomak iha Timor iha rai. Tanba sá mak ita la dezenvolve agrikultura? Fokus dezenvolvimentu agrikultura. Maibé, Ministru Agrikultura barak liuhusi ne'ebá, governu barak, ohin loron ita iha nove governu. Ha'u dala ruma, ha'u mós uluk iha governu be responsabilidade ami hotu ne'ebé partisipa governu. Katak, buat ruma ke sala. Ita haree took, ita-nia polítika ekonómika ba rai ida-ne'e saida loos. Ha'u sita ezemplu ida. Ita fó, hanesan ita-nia be, ita-nia lei sobre investimentu estranjeiru ne'e. Ita loke dalan para investimentu estranjeiru. Sira mai la selu taxa, impostus. Tinan hira ka, tinan 10, buat sira-ne'e hotu. Maibé ita haluha tiha katak, ita fundu, ohin loron ne'e ita bele aguenta polítika ne'e tanba fundu minerais, fundu minerais ne'e mai beibeik. Ita fundu do petróleo. Mas fundu do petróleo mós, tanba iha Bayu-Undan ne'ebá komesa produsaun menus, fundu petróleu mós komesa diminui. Ne'ebé, i tinan-tinan, ita-nia be gastus orsamentu de'it, liu biliaun ida ba leten. Maibé osan ne'ebé tama, hanesan impostu mai ita-nia kofre Estadu ne'e hanesan aumenta kala uitoan de'it tinan-tinan. Se ita depende nafatin ba situasaun ida-ne'e, talvez daqui a 10 anos hanesan ne'e ita la iha ona osan husi fundu mina-rai. Polítika saida mak ita tenke halo? Tanba ne'e mak ha'u-nia hanoin ne'e hanesan responsabilidade governu ne'e la'ós governu de'it. Dezenvolvimentu ekonómiku la'ós Primeiru-Ministru nian de'it, ou Prezidente da Repúblika, ou ministru sira. Lae. Ne'e futuru nasaun nian. Tanba ne'e mak ha'u dala ruma hanoin katak ekonomistas Timor sira, sira bá estuda rai-liur barak, mestradus, doutoramentus. Ko'alia ho ita-nia agrikultór sira ne'ebá, sira mós bele hanoin atu dezenvolve agrikultura ne'e hanusá. I buat ida ke ha'u haree katak Prezidente da Repúblika komesa hanesan insentiva produsaun agríkola, buat ida di'ak. Tanba se ita depende ba loroloron hahán nian, depende hahán mai husi liur, quer dizer que nasaun ne'e vulneravel. Nasaun ne'e hanesan be la iha, ita kuandu han de'it mós tenke bá husu viziñu. Labele. Quer dizer que ita-nia independénsia ne'e hanesan independénsia ida ke seidauk kompletu. Ne'ebé ita hanoin katak agora ohin daudaun ne'e ita iha Fórum Investimentu ne'ebé Vise-Primeiru-Ministru organiza, Cabo Verde organiza. Ne'ebé ita hein katak rezultadu ne'e bele fó investimentu, maibé ha'u-nia fuan rasik hateten katak ita presiza altera polítika ida be kaptasaun de investimentu ne'e. Ita-nia polítika be de atrasaun de investimentu estranjeiru ne'e kleur ona. Mas desde kuartu governu até agora ne'e, ita haree mak, oh, ida mak be serveja nian ne'e. Ida mak naran sá, iha Tasi Tolu ne'e mak nunka kompletu. Até agora mós sei paradu hela. Ida mak iha Pateo ne'e, edifísiu ne'e tinan hira ne'e mak ne'e de'it. Ne'ebé ita presiza haree katak polítika saida mak loos. Ha'u-nia hanoin ne'e hanesan ne'e, fundu petróleu ne'e para labele hotu. Ita labele de'it investe iha rai-liur, mas tenke investe iha rai-laran. Tanba saida? Tanba jurus ne'ebé iha ita sosa tezouru, billete tezouru norte-amerikanu ne'e, nia funan, tinan-tinan ne'e um ponto qualquer coisa por cento. Se ó, i em termos, se ita kompara ho inflasaun iha Timor, ne'e ita lakon osan. Estamos a perder dinheiro. Tanba la'ós be inflasaun Estados Unidos mak konta, lae, inflasaun Timor, ke 8 ka 10%. Ita lakon osan. Agora, ha'u-nia saida mak ne'e, investe rai-liur através de quê? Finansiamentu ba agrikultura, ba pekenas indústrias, buat ruma, ke prepara ita-nia setór privadu ne'e ba iha futuru. Tama ASEAN, ita labele tama ho liman mamuk. Tu tens que preparar ó-nia setór privadu. Se lae, rezultadu saida? Ita intelektuais sira mós la preparadu. Nasaun ne'e hanesan rai seluk mak sei kontrola fali. Ita-nia ekonomia signifika kontrola ita polítika ba rai ida-ne'e. Ne'e hanesan alerta ida, alerta ida para que ita-nia ema matenek sira bele tuur hamutuk ba. Ha'u hein mós katak governu aban-bainrua sei dá halo reuniaun ida boot ho ekonomista sira hotu. Ne'ebé ekonomistas, intelektuais timoroan sira, para sira bele komesa fó sira-nia hanoin. Tanba dala ruma se ita la loke oportunidade ne'e, ema dehan, "Oh, imi hakarak halo mesak de'it." Ami iha ne'e para fó kontribuisaun, mas governu nonook hela, buka de'it estranjeiru, mas ami iha rai-laran ne'e nusá. Ne'ebé ha'u dehan katak ha'u-nia hanoin. Hanoin ne'e hanesan ita partilla opiniaun dentro daquilo que liberdade ne'ebé eziste rai-laran katak ema tenke ko'alia. Haree buat ida di'ak ko'alia, alin sira, ko'alia labele nonook. Maibé ho respeitu. Dignidade ema nian i respeitu ba sira ne'ebé kaer ukun ohin loron. Dezenvolvimentu setór agrikultura. Maibé ita-nia haree, kada tinan governu prevee orsamentu iha setór agrikultura mínimu tebes. Oinsá atu dezenvolve. Não, não, ita presiza hanesan reforma situasaun ida-ne'e. Tempu uluk ita tau osan mós, ita sosa tratór, i tratór sira balu oras ne'e hanesan inefetivu. Ne'ebé ita haree ohin loron, enjeñeiru Marcos maka kaer. Ita hein katak nia bele fó nia hanoin, nia matenek para ita dezenvolve duni agrikultura, tanba nia espesialista agrikultura. Ida seluk fali katak ita iha setór ida ke ha'u la hatene ema hira mak iha ró be industriál ne'e, karik ema balu iha de peska. Ikan. Ikan be ita han ne'e mós balu mai husi Indonézia. Ho riskus para saúde, tanba buat ne'e la hatene. Kleur ona mai tasi laran. Maibé, nusá mak ita la dezenvolve peska ita-nia rai. Ha'u foin lalais ne'e hetan señora Sekretáriu Estadu das Peskas. Ko'alia ho nia, nia iha hanoin di'ak para dezenvolve setór indústria peska iha rai laran ne'ebé ha'u fiar katak setór ida ita sei hanesan halo investimentu. Fasilidade de kréditu. Sistema de montajen, sistema ita ba peska ne'e, ita primeiru buat friu, sistema de friu. Atu konjela buat sira-ne'e hotu, tanba ohin loron peska ne'e tenke hanesan iha meius balu ne'e. Portu, bom portu, sistema de prosesamentu be ikan nian ne'e para ema peska mai ne'e, ita halo tiha tratamentu, i depois mak halo reesportasaun buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ha'u hein katak sira iha peskas, agrikultura ne'e bele hanesan dezenvolve. Ohin loron ita iha inisiativa balu ke MBX, Movimentu Brigada Xanada nian, halo daudaun kuda sorghum. Sorghum ne'e alternativa ida ba arroz, buat seluk tanba nia valór nutritivu ne'e barak tebes. Ha'u haree katak foin lalais ne'e señór Prezidente da Repúblika bá iha Titilari iha Lospalos ne'ebá, para bele akompaña kolleita de sorghum. Ne'ebé prontu, ita bele dehan katak dala ruma ha'u krítiku, maibé ita mós tenke haree aspetus pozitivus ne'ebé dezenvolve. Aspetu pozitivu ida, ha'u ne'e segunda vez ha'u mai ne'e. Ha'u uluk ha'u mai, ha'u haree alin sira mesak foin-sa'e de'it iha Timor Post. Ohin loron imi agora iha televizaun, iha hotu. Ne'ebé ha'u haree katak ita iha progresu, progresu. Buat balu ke ita halo maibé seidauk di'ak hanesan ita hakarak. Maibé ha'u fiar katak ha'u uluk iha eleisoens, antes de eleisoens, ha'u haree ba futuru Timor nian ne'e, haree ba situasaun internasionál, ha'u haree katak ema ne'ebé bele kaer ukun ba oin, ema na'in-rua. Prezidente, ha'u apoia mak Ramos Horta, tanba mundu internasionál ne'e situasaun la di'ak. Ne'ebé nia irmaun Xanana. Ne'ebé ho parseria sira na'in-rua, ida haree ba rai-laran, haree ba rai-liur, sira na'in-rua hotu haree hamutuk. Tanba na altura ami apoia ne'e, ami hakarak atu sira servisu hamutuk. Servisu hamutuk bolu mós intelektuais sira, ema tomak ne'ebé bele fó kontribuisaun ba ita-nia rai. Para ita bele hadi'a rai ida-ne'e, tanba saida? Ema barak mate ba rai ida-ne'e, ita-nia obrigasaun, ita-nia memórias, pelumenus dezenvolve rai ne'e ba ema hotu. Labele de'it elite. Labele elite. Labele ita-nia família de'it, ou ita-nia amigu sira. Maibé nasaun ne'e dezenvolve ba povu tomak. Husi Lospalos ne'ebá, to'o Oekusi, Tasifeto to'o Tasimane. Porque se lae, ita nunka sei iha pás. Tanba ema mate barak iha rai ida-ne'e. Ba rai ida-ne'e. Maibé doutór nia haree agora daudaun polítika bokar pasan ba rekrutamentu funsionáriu públiku. Governu ida, governasaun ida foun mai rekruta, governasaun foun mai deside atu hapara. Oinsá ita haree kona-ba polítika ida-ne'e? Uluk ne'e kria, ha'u lembra, kria funsaun públika ne'e para labele politiza funsaun públika. Ha'u lembra buat ne'e hanesan maun Xanana repete dala barak. Para labele politiza funsaun públika. Maibé tuir, depois tuir prosesu mai, ita partidu ne'e iha ne'ebé fatin ruma nia tendénsia ne'e bolu nia ema. Tendénsia bolu nia ema. Ne'ebé ohin loron ha'u haree katak balu ha'u uluk ba Oekusi, hanesan prezidente iha ne'ebá. Funsionáriu rekrutadu pela administrasaun anteriór ne'e, ne'e barak loos. Maibé tanba ha'u na altura ha'u bá iha ne'ebá la iha, sustentákulu polítiku ne'e seidauk hanesan, seidauk di'ak. I ha'u haree katak se ita komesa hasai sira, ita difisil. Tanba sira iha buat ida ne'e hanesan kontrolu polítiku ne'e sira iha. Tendénsia para ema ne'ebé la'ós partidu ida para hanesan apoiu hanesan ho fuan difisil. Tanba ne'e mak ita haree katak ema ne'ebé funsionáriu mós sira dezenvolve sira-nia an rasik. Ohin loron bele hanesan muitu partidáriu, maibé ha'u hatene katak sira barak-barak muda ona. Balu ohin loron ne'e hanesan haree katak bem, partidu la'ós partidu mak fó han ita. Maibé ita rasik mak tenke fó han. Ne'ebé, ne'e prosesu. Maibé, se iha ministériu ruma ita haree katak, porque ministru ba iha ne'ebá nia tenke iha apoiu funsaun públika nivel servisu. Ne'ebé depende do ministru. Se nia bá nia haree katak, atu halo nia programa ne'e nia presiza hasai ema, ne'e ema ne'ebé tama la tuir dalan. Tanba ema ne'ebé tuir dalan ne'e, ó labele hasai. Ne'e funsaun públika bele iha kria problemas ba ida-ne'e. Ne'ebé atu dehan katak, ideál mak ida-ne'e, governu ida tama labele hasai, tanba funsionáriu públiku ne'e ba serve ba Estadu, ba governu. Mas ita tanba, ita-nia situasaun ne'e seidauk hanesan, i ne'e hanesan prosesu ida sei la'o hela. Ideál, funsaun públika ne'e halo buat ne'e hanesan ema labele politiza, maibé iha fatin balu ita haree katak balu informasaun ne'ebé ita iha, sira fó kedas ba sira-nia boot sira, ne'ebé ita hein, ha'u hein katak kada ministériu bele tetu didi'ak antes de hasai ema. Maibé ema ne'ebé kontratadu sira ne'ebé hatama tanba opsoens polítikas, buat sira-ne'e hotu. I ha'u bele dehan katak sistema ne'ebé ita iha, familiarizmu, amiguizmu, iha buat ida ke influensia. Ita-nia lei ida be financiamento dos partidos, ne'e? Bele klaru, maibé ita iha kuandu tempu kampaña, ne'e, apoiu mai husi setór privadu barbarak. I setór privadu kuandu investe, nia setór privadu, ne'e, epa, imi hanoin netik ami ba, imi fó netik projetu ruma. Entaun problema hahú iha ne'e. Ne'ebé ita haree took eleisoens ne'e atu halo nu'usá. Por ezemplu, eleisoens, osan partidu sira gasta iha ne'ebé? Mobilizasaun de ema, transporte i han. Para evita problema sira-ne'e, nu'usá mak ita husu ba Komisaun Nasionál Eleisoens, loron la hatene, loron ruma hanesan, em vez de sira mak organiza hotu buat sira-ne'e hotu, i ema bá, polítiku sira bá ne'e para aprezenta sira-nia programa, maibé mobilizasaun, buat sira-ne'e hotu han ne'e husi Komisaun Nasionál Eleisoens mak halo bá. Para ema hotu ne'ebé kiak maibé iha matenek, bele bá hotu para esplika nia hanoin. Ida ho ida-ne'e ita bele evita saida, ita bele evita influénsia posteriór de setór privadu ke apoia dehan, epa, yang se labele ita, ami fó apoiu, imi nem sequer hanoin buat ida ba ami, hanoin ba maun. Timor. Ne'ebé ita agora ne'e, ita haree buat sira-ne'e, ita hotu kritika, maibé ita haree took, buat ne'e komesa nu'usá, tanba saida. Ida-ne'e mak ha'u hanoin, ha'u-nia fó kontribuisaun. Fó hanoin de'it. Ema balu bele hanoin seluk, mas ha'u haree katak presizu evita, ita labele evita depois, ne'e tarde ona. Ema fó tiha ona osan, tarde ona. Evita anteriór. Ne'ebé, ne'e la'ós partidu ida ka rua de'it. Ita bele dehan katak sira ne'ebé kaer ukun iha influénsia ida-ne'e. Influénsia. Ne'ebé dala ruma projetu balu ne'e hanesan, epá, husik ba maun. Maibé ha'u bele dehan katak hanesan ne'e. Ita bele mós halo buat ida. Ita-nia sistema be konstrusaun de infraestruturas ne'e, osan barak tebes. Imi haree orsamentu ne'e barak. Tinan-tinan ne'e osan barak. Osan sira-ne'e nusá rezultadu ba ne'ebé, sai ba liur. Tanba saida? Empreza husi liur mak halo. Agora ita bele haree buat ida, nusá mak be ita nasaun Timor ne'e. Timoroan. Ita ema, iha ema ka la iha atu halo estradas. Enjeñeiru sira iha, tenke sira barak matenek. Setór privadu mós iha. Maibé para evita konflitu setór privadu nian, para evita, ohin loron ne'e, para evita buat ida be korrupsi ne'e. Kria empreza nasionál ida. Agora, vamos dizer, ita kria, i sira bele halo parseria, empreza nasionál, Estadu nian. Halo tiha, sira bele halo parseria ho, la hatene ema seluk mai husi liur ne'ebé iha kapitál, ou ita bele finansia rasik, para sira halo estradas, infraestruturas, et cetera. Entaun, osan ne'e la bá liur ona. Bá liur em termos de compra de quê? Simentu, buat seluk, ferru, buat sira-ne'e hotu. Maibé maioria de profit, buat sira-ne'e hotu, hela ita-nia rai. Maibé tanba sistema ita-nian ne'e, hanesan ekonomia ida ke liberál, setór privadu mós hakarak partisipa. Ita agora ne'e Estadu nian, maibé ita halo sosiedade ida be públika nian ne'e. Aban-bainrua, empreza Estadu ne'e fa'an shares. Ou setór privadu, ó hakarak sosa shares, bá de'it. I ó manán osan. Ohin loron dala ruma manán osan, ó manán tiha, mak fa'an fali ba iha setór privadu husi rai-liur. I rezultadu, osan ne'e la hela ne'e, mas bá iha liur. Ne'e buat barak ita bele haree. Tanba se lae ne'e ita-nia ekonomia, ita-nia osan fundu minerais ne'e sei hakotu. Hein katak ita-nia sira ne'ebé toma konta fundu minerais bele haree mós investimentu, ohin loron bele ona sosa asoens iha rai-liur, para ita bele mantein ita-nia fundu minerais nian. Tanba ohin loron Estadu ne'e depende ba ida-ne'e. Oke, doutór, ita liga ba Kairukun. Ita haree uluk to'o agora, jerasaun tuan mak kontinua nafatin Kairukun. Maibé, la iha mudansa signifikativu ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ita haree oinsá? Ita, hanesan ne'e. Ha'u uluk antes ba Oekusi, ha'u husu ba iha finansas, se bele halo análize de impaktu do investimentu iha rai Oekusi. Tanba ita investe ne'ebá osan barak. Be nia impaktu ne'e saida? Retornu ne'e iha, i bainhira? Se la iha, bainhira? Buat sira-ne'e ita presiza halo. Ne'e para ita ser fair, ne'e? Justu ba ema hotu ne'ebé uluk Kairukun. Ita haree took, Banku Mundiál mós halo ona be estudus barak. Maibé ita haree took, presiza haree took estudus be investimentu ita-nian ne'e. Tanba ne'e ita bele dehan katak governu ne'e reprezenta ita hotu. E lori osan ita-nian tomak para halo dezenvolvimentu. Ne'ebé ita presiza haree katak hanoin análize aprofundada investimentu ne'ebé ita halo. Bom, ita bele dehan katak ita lalika hein de'it ba iha análize ne'ebé sei mai, maibé ita bele haree impaktu ema nia vida loroloron ne'e halo sá. Ita-nia per capita income ne'e mós ha'u haree ladún sa'e ida nafatin de'it. Per capita income. Ema nia vida, populasaun iha foho ne'ebá mós la iha dezenvolvimentu signifikativu. Ne'ebé ha'u bele dehan katak ita presiza halo, haree took, presiza haree ho timoroan sira para haree took programa ekonómiku ita halo sá, para bele korrije buat ne'ebé la loos, i buat ne'ebé loos mak kontinua. Para bele, para mais importante ke buat benefísiu ne'e ba iha jerasaun ohin loron i jerasoens futuras. Oke, doutór, ita pergunta sei ikus liu. Hato'o hela ita-nia mensajen ba timoroan hotu, tantu iha rai-laran no mós rai-liur, ligadu ba komemorasaun 28 de Novembru nian. Ya, bom, ita selebra 28 de Novembru 75. Ita labele haluha buat ida. Primeiru, ema sira ne'ebé fó nia an, fó sira-nia enerjia, sira-nia matenek, i depois mate iha funu laran. I labele haluha inan-aman sira. Imi-nia inan-aman maun sira ne'ebé fó kontribuisaun. Se imi haluha, sé tan mak bele lembra? Segundu, ita kontinua nafatin atu kria estabilidade ba rai ida-ne'e, para ke prosesu dezenvolvimentu bele benefisia ema hotu. I labele haluha ba polítiku sira, joven sira katak independénsia ne'ebé ita selebra, independénsia ne'e unilaterál. Unilaterál. Proklamasaun de independénsia 75 ne'e halo tanba forsas indonézias komesa tama husi fronteira. Se la karik, se sira la tama karik, ita kala sei hein prosesu de negosiasaun ho Portugal, hakotu ba mak ita bele proklama independénsia. Tanba proklamasaun laterál, Portugal, na altura, i ainda bem, halo keixa ba invazaun Indonézia nian. Portugal hanesan poténsia administrante, halo keixa ba Konsellu Seguransa. Entaun, kria kedas agenda item ida iha Nasoins Unidas, iha Konsellu Seguransa, sobre kestaun Timor. Ne'ebé ita bele iha krítika barak ba Portugal iha prosesu ida-ne'e, maibé ita presiza hanoin katak Portugal mós, ho meius ne'ebé iha tanba dook, iha konvulsoens sosiais na altura, sira mós aprezenta keixa ba iha Konsellu Seguransa sobre invazaun de Indonézia. Atu dehan de'it ba imi katak Timor ne'e rai ki'ik, povu ne'e povu ida ke erói, povu ida ke matenek. Maibé imi presiza akompaña didi'ak, presiza akompaña didi'ak situasaun internasionál. Situasaun internasionál ne'e se ita la akompaña, entaun ita bele halo desizaun sala. Ohin loron iha funu iha fatin barak, Ukránia, Israel, buat sira-ne'e hotu. Israel, entre Israel i Hamas. I iha funu iha Ukránia, Uniaun, Rúsia. Entaun, funu sira-ne'e i problema sira iha Ázia, problema de fronteiras iha Southeast Asia, iha be fatin ne'ebé ita hela daudaun, entre Xina i vários países da ASEAN. Ita presiza akompaña. Labele hanoin katak buat be akontese iha Ukránia ne'ebá ne'e sira de'it, iha Médiu Oriente ne'e sira de'it. Ita, ohin loron, buat ne'ebé akontese rai-liur, impaktu ba ita, hanesan mós iha 75, Guerra Fria na altura, iha impaktu ba ita. Ba ita durante todo o prosesu ne'e impaktu nafatin de'it. Ne'ebé ha'u husu de'it ba iha polítiku sira para imi halo desizaun, imi tenke komprende mós sobre situasaun internasionál, relasaun ho país viziñus, et cetera. Ne'ebé, maibé ha'u fiar katak Timor ohin loron la hanesan hori uluk. Ita-nia joven sira ohin loron iha esperiénsia barak iha mundu. Desde Inglaterra, Koreia, Austrália, Portugal i fatin barak. I hein katak imi hela iha ne'ebá, imi mós aprezenta, imi mós akompaña prosesu, haree buat ne'ebé di'ak iha rai seluk, bele lori mai ita-nia rai, por ezemplu, ajuda dezenvolve rai ida-ne'e. Maibé atu dehan de'it ba imi katak importante ne'e, imi labele maun sira, alin sira tomak ne'ebé iha mártires, ema mate ba funu, labele haluha. Imi rasik labele haluha. I aban-bainrua ha'u hein katak Estadu ne'e sei halo buat ruma para bele, para imi-nia avó, ou imi-nia maun sira, inan sira-nia naran, bele povu, jerasaun ida-ne'e, aban-bainrua sei bele akompaña nafatin naran ne'ebé imi reprezenta, naran ne'e reprezenta imi-nia avó sira, aman sira, inan sira. Ne'ebé, obrigadu barak ba oportunidade ba mai ko'alia ne'e. Parabéns mós ba iha Timor Post, ha'u akompaña imi-nia ba sira ne'ebé iha fundasaun nian. Ne'ebé ha'u dehan de'it katak obrigadu barak i susesus ba imi. Ita sorte iha ona rua Avenida Liberdade Imprensa ou rua ka? Nasaun ida kuandu jornalista sira la iha liberdade, ita bele dehan katak ne'e hanesan estadu falladu. Ditadura mak saida. Ne'e ba imi presiza mós iha aten-brani no matenek. La'ós de'it aten-brani, matenek. Para imi bele kontinua nafatin servisu ne'ebé, kontribuisaun ne'ebé imi fó ba iha ita-nia rai. Ne'ebé obrigadu barak ba oportunidade ne'ebé imi fó atu ko'alia sobre ita-nia rai. Sin. Oke, di'ak, obrigadu. Ida-ne'e mak rohan ba programa entrevista eskluziva ho bainaka espesiál ba ita-nia haree no rona-na'in sira. La haluha hato'o obrigadu barak. Ha'u José Kait, hamutuk ho ekipa iha estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili. Obrigadu.